fatv nyei qangx. Camv nzunc nor mbuo zuqc gorngv mangc go deix nyei longc mbuo. Camv dauh mbuo lamz cuotv ga'nyiec nor, mbuo buatc haaix dauh yaac buangh nyei. Mbuo lamz cuotv gauh go deix nor, naaiv yaac mv zeiz gorngv benx siang nyei bun yietc zungv, bun mbuo. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo mv oix bun la'nyauv gunv mbuo, nimc mbuo nyei orn-lorqc, luv mbuo nyei orn-lorqc. Mbuo yiem fatv, mbuo mangc haaix zanc mbuo buangh zuqc hnyouv nor, mbuo buatc kungx mangc jienv naaic nor, norm nyungc fai naaic nor, aengx daaih nor, buatc mbuo naaic mbuo buatc nor gaax camv deix. Se gorngv mbuo mingh jiex downtown fai mingh jiex wuov hnangv dorngx ninh mbuo baeng douh yangh jauv parade wuov, mbuo souv jienv wuov nor, mbuo mangc jienv hungx jienv nor, haaix dauh jiex mbuo nyei zingh ndaangc nor, mbuo buatc dauh fai deix hnangv. Mv baac se gorngv meih, ninh mbuo zanc naaiv maaih wuov ninh mbuo nyei camera drone wuov, drone wuov nor bungx wuov nor, hnangv jaax camera nduov zanc daaih lorz faaux guaic maaih jienv camera, orn jienv camera ziux daaih nor, yiem gorn mangc taux dueiv hnangv haaix nor mi'aqv. Bun cing mbuo nyei oix zuqc maaih yietc nyungc hnyouv. Fi^lipv^poi da'1 zaang 21 yiemc gorngv, Yie ziangh se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Naaiv Baulo gorngv, gorngv daaih mbuo gorngv, ok, hnangv haaix nor? Yie ziangh se weic Giduc, yie oix zoux zuangv Giduc, ziangh weic Giduc. Yie daic gauh longx zuqc yie daic mingh taux, yie duqv caux wuov dauh dongh yie oix longc, oix zoux zuangv, oix zoux tengx, oix zoux wuov horpc hnyouv wuov. Bun cing gorngv mbuo mv maaih zuqc ndortv. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv seix zaangc haaix dauh yaac oix ziangh ndaauv, haaix dauh oix maaih siouc nyanc ndaauv, haaix dauh yiem lauh. Mv baac mbuo jangx jienv, mbuo zuqc mangc, mangc nduov dingc, mbuo nyei ziangh hoc naaic ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Haaix hnoi ninh heuc mbuo nyei number nor, mbuo daaih nzuonx mi'aqv. Wuov zanc mbuo yiem wuov oix biaux daaih Meiv Guoqv naaic, mbuo tov jienv haaix zanc ninh dorh heuc mbuo number nor, mbuo duqv daaih aqv. Haaix zanc ninh heuc mbuo number, mbuo nzuonx aqv. Mbuo baaux nzung, tin-dorngh maaih kuv yiem nyei dorngx, mv baac mbuo mv oix mingh. Weic zuqc mbuo haiz mv oix leih naaiv baamh gen. Yietc dauh mienh horpc zuqc ngopv, yietc dauh mienh horpc zuqc guaix, yietc dauh mienh horpc zuqc dingh ninh zoux nyei nor. Baulo fin-saeng yiem jienv loh nyei ziangh hoc aqv, yie duqv jiex mengh mbuo maaih ziex dauh, mbuo gih mbuo ziex dauh ninh mbuo zoux gong loh, hiuv duqv ninh mbuo dorngx ndongc haaix kouv. Baulo fin-saeng yiem jienv loh ziangh hoc, dorngx yaac mv zeiz hnangv mbuo biauv dorngx, ndongc haaix kouv. Yie hiuv duqv, ninh yaac hiuv duqv ziex dauh, ziex norm, ga'nyiec nyei ziex norm jiu-baang wuov janx nyei daaih zunh jaav leiz, horpc zuqc ninh oix qiex jiez Tin-Hungh, oix guaix Tin-Hungh, weic haaix diuc meih gorngv meih bun yie douc meih nyei fienx, meih corc bun yie yiem norm dorngx? Ninh mv maaih hnangv, mv maaih yietc nyungc hnyouv hnangv nor, zuqc ninh maaih yietc nyungc hnyouv hnangv. Yietc nyungc hnyouv oix, yie ziangh se weic Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Ninh mv gorngv taux yie fu-sux Tin-Hungh zoux cuotv hnyouv, mv maaih yietc nyungc tengx duqv yie. Daaux nzuonx daaih yie corc bieqc loh. Ih zanc zungv duqv hnyouv nyei zingh nyeic, kungx zuqc mienh hoic mbuo. Ninh maaih yietc nyungc hnyouv cingx mingh duqv go, yaac maaih orn-lorqc maiv gunv buangh haaix nyungc. Da'nyeic nyungc za'eix, maaih nyiemc faix nyei hnyouv. Maaih nyiemc faix nyei hnyouv, mbuo mienh wuov gorngv, nyiemc suei yaac maiv faix. Wuov yaac mienh gorngv, nyiemc suei yaac mv faix. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 yiemc gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx, fai ceng ganh hlo, ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Funx mienh gauh longx ganh. Yie oix zorqv joux daaih gorngv, mbuo mienh gorngv nyiemc suei yaac maiv faix. Yie gorngv nyiemc faix yaac wuov maiv weih suei. Nyiemc faix yaac mv weih suei weic zuqc mbuo nyiemc faix mv baac mbuo corc maaih mbuo nyei orn-lorqc nyei. Yie nyiemc faix naaic mv zeiz gorngv yie, meih hingh mi'aqv. Yie nyiemc faix naaic mv zeiz gorngv meih zuqc mi'aqv. Yie nyiemc faix bun cing gorngv yie mv oix caux meih longc norm qangx nzaeng. Bun cing gorngv yie maiv yuangh meih luv nyei orn-lorqc. Aqc nyei mienh kungx hec luv mbuo nyei orn-lorqc. Lunx nyei ziangh hoc nor, naaiv aqc deix mbuo yie, weic zuqc mbuo mienh lunx mienh maaih mienh lunx hnyouv. Mienh zoux daaih mbuo, bun mbuo nor mbuo hungh hec, wuov, mbuo gox jienv mingh hnangv nor, hnangv mbuo gorngv nor, aengx gauh haih wuov hoqc, gauh haih hoqc bun mbuo oix zuqc mangc gaax bun dauh janx-zaqc daaih luv mbuo fai mv bun. Jangx zuqc, ih zanc hnyangx yie mbuo mingh wuov Gilroy bung, gorngv ziangh hoc naaiv se mouc ong gorngv, mingh naaic 59 naaiv, 59, 152 deix dorngx naaiv daaih, mingh naaic mouc ong gorngv naaiv haaix dauh daaih mingh donc gorngv, donc gorngv liuz nqa'haav nor mbuo yietv cuotv bieqc wuov bung wuov 152 nor, maaih dauh janx jiex ngaen daaih zoux buoz-ndoqv ndaauv nyei. Ninh gorngv mbuox yie, You number one. Ninh zoux buoz-ndoqv ndaauv mbuo hiuv norm sieqv dorn naaic gaax. Ninh zoux naaic, mbuo jiex jiex, mbuo mv jiex jiex weic haaix diuc yie zungv mv hiuv ninh. Ninh mbuox duqv weic zuqc cie ziex norm cie naaic, mbuo donc daaih nor, nzuqc baav ninh beiv daaih zuqc mingh haaix dorngx nor, ninh zoux buoz-ndoqv ndaauv bun duqv biei fai ziex dauh. Bun cing gorngv mbuo haaix nyungc jaaix se maiv zanc. Haaix nyungc zanc se maiv jaaix. Haaix nyungc jaaix se maiv zanc. Haaix nyungc zanc se maiv jaaix nyei gorngv muonz deix. Maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv maiv zanc. Maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv naaic maiv zanc. Jaax-zinh aiv nyei ga'naaiv maiv jaaix. Bun cing gorngv mbuo Tin-Hungh buatc mbuo gengh benx jiem, gengh benx wuov gengh ninh buatc maaih jaax-zinh nyei, bun ninh dorn daic weic mbuo zuiz. Mbuo mv oix zorqv mbuo ganh aiv njiec dongh wuov mv maaih jaax-zinh wuov deix, zorqv mbuo ganh benx maaih jaax-zinh mi'aqv. Jaax-zinh aiv nyei ga'naaiv maiv jaaix. Mbuo maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv oix zoux mbuo ganh gauh zanc. Se gorngv mbuo hnangv nor liuz nor, bun cing mbuo maiv bun nyungc janx-zaqc daaih duqv mbuo orn-lorqc. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, mv baac ninh mbuo jaa ceix, mv baac ninh yaac jaa ceix en gauh camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix mienh. Mbuo mv oix caux mienh doix-dekc, weic zuqc mbuo oix zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh ceix en bun mbuo dongh wuov nyiemc faix nyei mienh. Da'faam, maaih Singx Lingh dorh nyei jauv. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih yietc nyungc hnyouv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih nyiemc faix nyei hnyouv mi'aqv. Mv zuqc mbuo zuqc maaih Singx Lingh dorh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc maaih jaax-zinh aqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, m'daaih beiv caux mbuo nduov yienc liuz nor, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc zic duqv mbuo nduov guangc deix ziangh hoc, haaix nyungc zic duqv mbuo mingh diuh jauv. Duqv zipv siang, duqv zipv dongh wuov mbuo jaa-dingh mbuo oix longc naaic mv dorngc. Tin-Hungh yiem wuov E^nden Huingx ninh zungv bun Aa^ndam Haawaa ga'naaiv longx gorx ziex nyungc bun ninh mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo yietc nyungc. Se gorngv haih laanh zuqc mbuo nyei norm fuqv, haih laanh zuqc mbuo caux jiu tong nor, mbuo zorqv dongh mbuo duqv zipv nyei deix daaih, mbuo zorqv daaih torngv zuqc Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo zorqv naaic daaih mv maaih Tin-Hungh yiem wuov, mbuo zorqv Tin-Hungh an ga'nyiec nor, wuov nzunc nyei jiez gorn luv mbuo. Mv maaih nyungc-nyungc yietc liuz longx, dongh mbuo nyei, dongh wuov mbuo gorngv mbuo jaa-dingh naaic. Maaih nyungc maaih hnoi haih aengx zoux daaih hoic mbuo nzunc aqv. O, Tin-Hungh aac, tengx wuov, meih zungv zorqv Tin-Hungh cuotv mingh naaic, meih aengx horpc lorz Tin-Hungh. Maaih Singx Lingh dorh nyei hnyouv. Mbuo Singx Lingh dorh nyei hnyouv naaic, mbuo zoux hnyouv naaic mbuo zuqc longc ziangh hoc. Longc ziangh hoc weic zuqc mbuo gorngv nyei fai mbuo dau nyei naaic mv dungx liemh zeih dau. Nzunc baav norm ziangh hoc naaic mienh wuov ninh mbuo naaic fai nzunc baav mienh norm ziangh hoc ninh mbuo oix zipv hiuv nor, mbuo longc ziangh hoc, nzunc baav zuqc longc ziangh hoc daux gaux bun maaih Singx Lingh dorh nyei hnyouv. Yie liemh zeih haiz meih, yie liemh zeih dau naaic, weic zuqc norm ziangh hoc naaic ei nyei hnyouv. Weic zuqc yie ei nyei hnyouv, ei nyei bienh-mbeux, ei yie hnamv daaih yie zuqc hnangv nor, maaih nzunc baav doix-dekc Tin-Hungh. Ninh gorngv siepv deix mv ndongc donc dangh. Se gorngv meih oix zipv hiuv nor, meih zuov dangh yie. Yie dorh mingh corng mangc gaax zuqc hnangv haaix nor. Mbuo yiem seix zaangc mbuo oix corng mangc gaax naaiv zic duqv bun mbuo zoux fai mv zic duqv bun mbuo zoux. Se gorngv zic mv duqv nor, mv dungx zoux aqv. Nzunc baav mienh mv oix joux waac dau mv baac mbuo gorngv ndaangc mi'aqv. Mienh mv oix mv baac se gorngv mbuo zoux buoc wuov weic bun mienh a'hneiv nor, hoz hingv fai maaih hnoi hoic zuqc mbuo nor, wuov nzunc aqv, wuov nzunc aqv, hnangv nor naaic janx-zaqc luv mbuo nyei orn-lorqc aqv. Yie zoux bun meih a'hneiv mingh nor, wuov zanc yie daaih yie buangh zuqc la'nyauv nor, wuov zanc dauh janx-zaqc nyungc janx-zaqc luv nyei lorqc, weic zuqc yie mv bun Singx Lingh dorh yie hnyouv. Yie zoux daaih weic zuqc yie oix bun meih bieqc hnyouv gorngv yie hnangv hnangv. Mbuo nyei oix camv nzunc haih siou zuqc mbuo nyei yietc zungv nyei nduov waac-dau. Maaih dauh mienh lunx mienh, wuov zanc iPad cuotv daaih wuov, ninh gengh oix gorx iPad. Gengh oix gorx iPad, ninh domh mienh yaac mv maaiz bun ninh. Gengh oix gorx iPad, liuz maaih dauh gorngv, Maaih lorz iPad nyei, meih bun nor meih liepc zeiv yie. Meih bun nor liepc zeiv nor yie maaiz iPad. Ninh daaih tiuv mi'aqv. Sic, mbuo buatc mv deix naaiv, naaic mv zeiz Singx Lingh dorh nyei hnyouv. Liemh zeih weic zuqc norm ziangh hoc naaic yie za'gengh oix haic naaiv nor, wuov nzunc naaiv yie mv gunv aqv, ok, naaic deix naaiv mangc mbuo, yie daaih tiuv, yie daaih tiuv. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv duqv nyungc-nyungc nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei oix fai mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zoux daaih qorqv daaih, qorqv haic, zoux daaih haiz hoic mbuo ganh yiem ga'hlen mienh hiuv mbuo nyei, weic zuqc mbuo mv duqv. Tin-Hungh mv bun norm ziangh hoc, Tin-Hungh mv bun norm meih nyungc meih naaic, meih mv haih zuqc haaix nor, weic zuqc naaic benx nyungc gorngv mbuo nyei win-wangv luv mbuo nyei orn-lorqc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 19 mingh lorz 20 ninh gorngv, mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo zienh se ninh mbuo ganh nyei ga'sie, horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx yietc zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo Giduc mienh benx Tin-Hungh tin-dorngh nyei citizen. Mv baac dongh wuov deix wuov ninh mbuo maiv oix gan, ninh mbuo nyei oix naaic douh ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo ga'sie, horpc zuqc nyaiv nyei, ninh mbuo dorh longc zoux mengh dauh. Doix-dekc, dangh taux ziangh hoc zuqc luv ninh mbuo nyei orn-lorqc nor, wuov nzunc aeqv, guaix Tin-Hungh aqv. Yie sienx gorx Tin-Hungh yaac daaih buangh naaiv, yie baeqc baeqc mingh cuotv, hnoi mingh cuotv yaac buangh naaiv, weic zuqc meih bun norm qangx meih koi, mv daan gorngv koi gingx bun nduov janx-zaqc daaih luv meih, meih corc koi gaengh. Aengx gauh jangv deix. Lugaa Sou da'12 zaang 15 ninh gorngv, mbuo oix zuqc faix fim taux mauv nyei jauv. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Zien maengc, mbuo jaa, mbuo nyei ga'naaiv longc fai mbuo nyei jaa-dingh naaic benx tool. Benx tool naaic mbuo hiuv duqv zanc sie nor ninh mbuo maaih wuov Craftsman tool naaic. Yie se mingh mingh taux naaic, ziex taux ziex taux naaic maaih deix. Se gorngv mbuo mingh maaiz nzengc janx nyei Craftsman tool daaih an jienv biauv, tengx mv duqv mbuo. Naaic benx tool hnangv, benx jaa-sic hnangv. Mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaic benx jaa-sic hnangv. Mbuo jaa-sic mbuo duqv daaih da'faanh meih haih zorc cie, meih haih liuc leiz longc deix jaa-sic nor, o, tengx duqv meih aqv. O, za'gengh nduov maiv lamh longc aqv. Mv baac mbuo zorqv daaih ndui jienv wuov naaic tengx duqv mbuo naaic zoux daaih aengx nyauv nzunc mbuo hnyouv. Dangh maaih janx daaih zorqv mbuo nor, zuqc mbuo aengx guaax hnyouv mi'aqv. Mbuo aengx qiex jiez mi'aqv. Maaih deix mbuo norm ziangh hoc Singx Lingh dorh mbuo aengx zuov janx mi'aqv. Mbuo maaih, mv daan gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv mbuo maaih yietc nyungc hnyouv, mbuo hiuv duqv mbuo maaih nyiemc faix nyei hnyouv, mbuo maaih Singx Lingh dorh hnyouv nor, mbuo corc horpc mbuo mv zuqc nzauh taux nqa'haav laai nyei. Mbuo maaih wuonv nyei hnyouv. Wuonv nyei hnyouv weic zuqc hnangv nor, wuonv nyei hnyouv yiem bun cing gorngv mbuo m'nqorngv-famv hnamv cuotv zuqc nyei, mbuo nyei hnyouv yaac haiz hnamv mbuo dingc duqv zuqc mi'aqv. Maaih deix norm ziangh hoc naaic mbuo hnamv liuz naaic mbuo haiz, gengh haiz piou mi'aqv. Hnamv mbuo nyei hnyouv ganh jangx gorngv naaic gut feeling naaic haiz hnangv jangx mv zeiz. Se gorngv mbuo maaih wuonv nyei hnyouv nor, mbuo dingc hnangv nor liuz bun mbuo nyei hnyouv yaac, yie dingc liuz naaic yie daaih nduov souv wuonv yiem yie dingc nyei waac. Yie mv maaih lungh hluotv. Yie mv maaih gorngv, korv-fiqv deix yie mv zoux naaic, fai korv-fiqv deix yie gorngv dorngc. Mbuo maaih wuonv nyei hnyouv bun cing gorngv mbuo za'gengh dingc liuz mbuo hnyouv za'gengh wuonv mi'aqv. Mbuo maaih wuonv nyei hnyouv naaic. Zoux baav mbuo buangh zuqc mbuo guaax hnyouv nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz mienh gorngv nzauh deix guangc deix nor. Nzauh deix guangc deix naaic maaih deix mbuo haiz nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz naaic benx waac hnangv. Se gorngv mbuo hnamv longx deix, nzauh deix guangc deix naaic benx ndie oc. Nzauh deix guangc deix naaic benx ndie. Ninh gorngv joux, dauh mienh muoz gorngv joux naaic benx ndie weic zuqc norm ziangh hoc mv jiex jiex liuz nyei, mv buangh buangh liuz aqv, hiuv duqv mbuo nzauh nyei mv baac meih mv dungx zorqv yietc nzunc yietc zungv naaic daaih buix jienv aengx daaih hoic meih gauh kouv jiex. Nzauh deix guangc deix naaic benx yietc nyungc ndie bun mbuo. Se gorngv mbuo dorh joux daaih siou jienv taux mienh gorngv naaic nor, o, laengz zingh meih gorngv naaic weic zuqc naaic benx yietc nyungc ndie daaih bun yie mv zuqc janx-zaqc daaih luv nyei orn-lorqc. Mbuo dingc nyei haaix nyungc mbuo mangc gaax. Yie dingc nyei naaiv naaic, buo hlaax miuz hingv naaic maaih haaix nyungc peux nyei fai? Mbuo dingc naaiv juqv hlaax miuz hingv fai yietc hnyangx miuz hingv, se gorngv naaic daaih mv make difference la'haaix nor, mbuo mv dungx blaqc guaax hnyouv jiex jaax. Maaih deix mbuo dingc nyungc nor, ih zanc naaiv haaix nor, o, gengh haiz hnamv mv tong, gengh kouv, nzauh daic nor wuov. Se gorngv mbuo dingc nyei naaiv mv zeiz haih hoic zuqc juqv hlaax, buo hlaax juqv hlaax yietc hnyangx miuz hingv nor, mbuo zuqc bun nqoi hnangv. Guangc deix, nzauh deix, maaih daaih janx duqv jienv cie mingh freeway. Mingh taux wuov nor, mbuo zuqc caux cuotv exit wuov, mbuo zuqc baeng zaux mingh bun. Mingh taux naaiv dingh jienv jauv-caax nor oc, exit yaac mv cuotv aqv, mingh wuov bung yaac mv cuotv aqv. Hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo mv maaih wuonv nyei hnyouv, mbuo dongh dauh janx aqv. Dingh jienv naaic, exit yaac baeqc zeiz, mingh yaac baeqc zeiz, naaic dingh jienv mbuo maiv maaih wuonv nyei hnyouv, mbuo maiv haih dingc. Fi^lipv^poi da'feix zaang da'luoqc caux da'cietv wuov ninh gorngv mbuox mbuo, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo hnamv nyei, meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Laengz ngaengc waac, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei zien baengh orn. Nyungc baengh orn naaic, baamh mienh hnamv maiv zaaic baengh orn. Naaic gorngv baamh mienh hnamv maiv zaaic naaic weic zuqc mbuo maaih deix mbuo gorngv hnamv mv tong. Tin-Hungh nyei baengh orn naaic mbuo zungv saauv maiv sienx, mbuo zungv nduov gorngv muonc naaic zungv taan mv mengh. Tin-Hungh nyei baengh orn naaic, ninh bun jienv nyungc baengh orn naaic beu mbuo nyei hnyouv, hnangv mbuo nyei jauv dongh hnyouv dongh naaic, nqaeqv nyei za'eix. Nqaeqv nyei za'eix taux mbuo buangh zuqc naaiv, mbuo hiuv duqv, o, naaiv benx nyungc luv mbuo nyei orn-lorqc, benx nyungc haih hoic mbuo nyei. Aengx da'nqaang mangc Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc wuov gorngv, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mbuo buangh zuqc maiv maaih orn-lorqc dongh naaiv aqv. Mbuo ganh nyei la'nyauv, ganh dauh mienh, ganh naaiv longc fai guaax hnyouv. Mbuo nyei cie, jangx mbuo gorngv mbuo cie mbuo an alarm, mbuo biauv mbuo an alarm, caux jienv mbuo yaac an jienv security camera. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo yaac oix zuqc nqaeqv jienv fai oix zuqc goux jienv nyungc-nyungc jaaix haic nyei zingh nyeic mbuo nyei orn-lorqc. Se gorngv mbuo hoqc ceix bun mbuo maaih nyungc-nyungc hnyouv, nyiemc faix nyei hnyouv, Singx Lingh dorh nyei hnyouv, maaih wuonv nyei hnyouv, mbuo zorqv deix daaih hoqc jienv nor, haaix zanc janx-zaqc luv mbuo nor, mbuo nyei alarm company mbuo oc. Mbuo nyei alarm company naaic SL Protection. SL Protection naaic Singx Lingh Protection, ok. Ninh mbuo Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv janx-zaqc daaih, janx-zaqc oix daaih luv mbuo, bun cing weic zuqc Fi^lipv^poi da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv, Tin-Hungh oix beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor, bun baamh mienh zungv maiv zaaic nyei baengh orn. Jangx mbuo gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, bun cing gorngv naaiv yie maaih yietc nyungc hnyouv, Yie maaih nyiemc faix nyei hnyouv, yie maaih bun Singx Lingh dorh nyei hnyouv, yie maaih wuonv nyei hnyouv weic zuqc yie zoux weic Tin-Hungh. Bun cing yie mv oix janx-zaqc daaih luv nyei orn-lorqc. Mbuo daux gaux. Mbuo Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen gengh maaih kouv naanc, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv meih corc korv-lienh yie mbuo, meih corc hnamv yie mbuo, meih corc bun Singx Lingh maaih hnoi ziux goux jienv yie mbuo, dorh yie mbuo, hienx yie mbuo, ziux goux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo zorqv meih nyei laengz ngaengc waac, yie mbuo oix sienx dingc. Gorngv mv gunv yie mbuo buangh hnyouv, Ziouv yaac meih oix dorh yie mbuo, bun yie mbuo baengh orn nyei, bun yie mbuo yaac wuov zanc-zanc bungx Ziouv ndaangc mingh, zanc-zanc maaih Ziouv nyei hnamv njiec, Ziouv nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yaac sienx wuonv. Mv gunv yie mbuo seix zaangc yie mbuo buangh nyei hnyouv, yie mbuo maaih nyauv buangh ganh dauh mienh weic ga'naaiv longc fai guaax hnyouv nyei jauv, yie mbuo oix zanc-zanc jangx jienv fungx bun lungh zaangc Diex weic zuqc Ziouv nyei za'eix gauh longx jiex mbuo za'eix, weic zuqc yie mbuo mangc mingh nyei se mangc fatv nyei hnangv. Ziouv Tin-Hungh, meih zungv mangc domh mangc, meih zungv buatc haaix nyungc gauh longx weic yie mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh meih norm ziangh hoc mbuo longc zaangc naaiv. Mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Daux gaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc.